Tripura hastebo tabuni tong boyar beranyo muni kothokbo hanimano wana masingsabo hanimano mol sanyani bagai taltham talbure nango phia Tripura hasteni political party khanyai ojamaro salsa salani bisingono kesang bodol yakar laye ketal bodol hablayo taisa ketal bodol yakare kesang bodol no hablai piro lama sonai lama kokoi himke khitung ruthnai rogbo baksa bodol no slabayo baksa keba lama koroboi orai porai engbayo obo hani nungjagai tongkha tabo Tripura hasteni political thnai rogni bisi tebo kemangsa janai engkha thongkrong thangnai ojama rogno ruthnai rogni thinang tabo yangda na ayang sumung bebangno orai porai kasaja jotni salai kemangsa janai patimung engkha baksa leader hjangnai ro kesang bodol yakana seka agini kesang bodolo tamrok sayarok engkha tamrok kok sablai kha luku hatiwo phunugui ketal bodolo habai thanglayo kesang bodol ni mekhango kosom pali silei kham hamye nglai marongno luku hatiwo phuarei awai khayei ketal bodolo habai thanglayo thangnai salkisa seka mungya kami amchayobo IPFT bodolni leader hjangnai rok Tripura mothawa habai baikha phia IPFT bodol yakare Tripura mothawa hamnani seka kaisa video srang jati channel lo sokpaikya honani bkhakti belekhino koimung phaikya belekhino koikya khamkheno o video no jetiki phano noroni channel no rudi tangi basaka taw phano sumung asai tongo o video wo tamotong IPFT bodolni bising tamoro englaikya hani lukurog nugni mankhana o video numani yagolo baksa srang jati channel no tatal fake news rubu hunei bo salakya tai sabo o video rudi hunei saka bo salo srang jati channel lo horjaka Nainaibaidi Lukurog srang jati channel jra thugno kobuno te news snamo lokoni kham haimeno wansugui koktama awai khlayo phia kubui video no tui news namani se tatal fake snamo hnei IPFT bodolni bkhakti damro jaka srang jati channel phia sathai khlayo IPFT nukhungo hujak manoi eba video bahaike phataro ongkhore thang sumung lokorongni IPFT bodolni bising kisekereng englaimani video kesam phano ongui tongkha ketal phano ongui tongkha tangai mungya kami amsayo IPFT ni leader IPFT bodol yakana sakang borongni kok banglaima video viral khanyan nangkha tangai srang jati channel no simi video ba horka kubun channel lo tangai horia sumung asai tongo IPFT ni bkhakte srang jati wo video horise taisa IPFT bodol no srang jati channel no fake news khlayo hunei damrobi tongkha Nainaibaidi Lukurog YouTube tei Facebook ni hoiteke je miyago je 8 tarik March 2021 tang salni jorago srang jati channel ni hoite je viral mani je Telemara division ni Chakmagat community holo je Lukurog IPFT no tani Tripura mothago thangya hnei je sungui je gondogol ungu hnei je oro viral mani abo porapuri tatal miyago kuno Chakmagat community holo IPFT ni bisingtei kuno meeting mani krei kuno gotna mani krei kintu ba u je viral mani abo ungkha ungmani karon bolte abo pray 7 mas ni sikang abo gotna khemo haisi je chini IPFT Telemara division je East Telemara division hnei khaglaimani jorago Sunil Deborman netritwe je port ni lobbai ba kisu borokno teigai oro jago CPN ni phainai kedarok ba onino je party ni phainai kedarok no teigai je podok langani bangai abo chokranto cholekha nge chokranto cholemani bisingo kisa okban laikha haisi abo kuno miyani atarni gothnaya haini bangai pu gothnano je viral mano teigai miyago sing nukhamatrono je sini local ni je surang satini media je Ojit Debormano ang logni phun khaikha nge phun khaimani bisingo abo bo kuno ang surang sati channel go ang kuno mo hai ke rohmani krei ang kuno saimani ahni bo sawo hain bangai abo already boni
ang be kok khwlai boni recording tongo tei boni pore haino haing te waisa te khorsa media ba hiren debor mano sunghophika abo surang sati nungi samung tangnai abo bobo gosia ge ang oro bisingo je head office ni je number makha mobile number o head office ang phone khaika prai 10-12 bar phone khaika kintu ba receive khaya gahai ni bangai जों surang sati channel ni hoite जों अमन कोइनाय निरो इमिडिएटली जे ओ भाइराल मानिनो डिलीट फेगेन इंथों तै निरो नि चैनल ट्रप थेके आबो ताताल हनै निरो सागान इंथों किन्तुबा जदि सि आबो हाय कोनो निरो नि चैनल नि होइते जदि सायांके surang sati ni जे चैनल नि एगेन्सो जों एफआईआर खायनाय o bahai pati mani ungkulogo hujak tongwi mano kiri masingsa sungja khoi a khoyo surang sati no kasarane bagai surang sati channel no dirarane bagai mung hamya khalene bagai obo kaisa sakang baria sungja khoi ungi mano hone shalai tongkha nujak sijak lukuro sabo o kasam video no surang sati channel lo horka video hormani ungkulogo tamon na harmung tong bo party khwlai hani lukurog chiri nai mano rijak screenshot by mobile number tamon na harmung tong ok kisum video no viral khlai thani jero hanai bono shawi manai